¿Cómo no fuiste el domingo a la concentración? ¿A la que hubo un auto? Nada de tuning, ¿Era tu Racing? Vale, marcho para casa a dormir. ¿Con mi sogro con el scooter? Mi sogro primero salió, míralo. En esta noche la de mi sogro con neones y la puta de un pañuelo. Va, tunero, no me jodas. Pero quedan preciosos, ¿eh? Sí, sí, todo lo que tú quieras. A mí no me gusta eso. Y todo lo que tú quieras. A ver, esto no un corta. ¡Ay, ay! ¡Ay, ay! ¡Hay más! A ver, Kili, dale ahí. No te repitas tanto. Ah, tío, me veo guay, muy bien, tú estás de lo del hermano. Me acaban de llegar a casa. Avance con un poquito, así vamos delante uno de cada punto. Venga, venga. Ana, cuidado, que te lleva. Mira, chaval, parecí todo, Joder. Vaya tunero. Hombre, por favor. Vaya árbol de Navidad que lleva ahí de mojo. ¿Esta no suena? ¿No suena? Espera, que sonaba poco. Mira cómo pica. Dentro de un par de años compro yo una de 125. ¡Ay, caliente, petardáis!
¿Eh? El más hippie es. Joder, qué playero. ¿Qué va? Oye, el de scooter 50 que anda por ahí. Lore, ¿por qué quitó el casco, el gorro de Papá Noel? Porque cayó viniendo para acá. Vuelve el aire. Tiene un ojo. Ah, Hostia, no me había fijado yo en el casco, es auténtico. que sí, Con las gafas y todo. que sí. Claro, y que José y yo lo conocemos. No fue el que llevaste. No fue el que llevaste cena. Ya, amigo. Vaya de moto, Alba. Claro. ¿Quién es Alba? ¿Quién es? No lo conoció. ¿Eh? No lo conoció. No hay manera de que lo diga. ¿Quién pitó? ¿Quién pitó? Estoy grabando a la cámara. ¿Eh? ¿Qué estás qué? ¿Grabando? ¿Quién me está grabando? Ah, no, está grabando para otro lado. Tiene la moto naranja. Sí. ¿Es de aquí de Mieres? ¿Es el haciendo caballitos y todo hostia por aquí? Que estuvo. No, anda por Mieres haciéndolo. Ah. Solo un poco frente a esta. Me da cabrona, dice ahora que fuis. Ahora, que veo que ya marchó la moto. Hay mucho, tío. ¡Toma ahí! Uno. Mira cómo marcha. ¿Viste el maletín envuelto? Cuidado, cuidado, José Luis, cuidado. Mira, ves, estamos en una carrera. Espera, que me den cargos por abajo. ¿Eh? A la guarda. Yo grabo hasta la policía.